Аллагьасе шукру гьаби щиб жойин абун, гьеб ккола صرف العبد النعم لما خلق لأجله, Аллагьас жиндие кьурал нигӀматал лагъас хӀалтӀизари руго жиб жинде бижараб жоялъе. Мисалалъе босани, хӀукуматалъул букӀула жиб-жиб жоялъе бихьизабураб бюджет. Гьеб бюджет законный хӀукумат бугунани, незаконный гурухъ, гьалъе бихьизабураб бюджет долъие хвезабуниги, долъие бихьизабураб гьалъие хвезабуниги, хӀукуматалъ гъов чиясда тӀад тамихӀ гьабул. Гьединанго Аллагьас инсанасе кьурал нигӀматал руго, жиб-жиб нигӀмат жиндир бакӀалда хӀалтӀизабизе кколеб. Мисалалъе босани, бер, жиб лъикӀалде гурони балагьичӀого, Къуръан цӀализе, гӀелму цӀализе балагьун, мацӀ Аллагь рехсеялъе хӀалтӀизабун, квер хӀалалаб ризкъиялъе, хӀетӀе гьединанго шаргӀалъ бихьизабураб бакӀалде, гьеб мехалъ инсан вукӀула хӀакъикъаталда жинца Аллагьас жиндие кьурал лугбузе шукру гьабуравлъун. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Амма гъос гъоб танани, бер балагьана къваригӀел гьечӀебщинаб бакӀалде, мацӀалъ гъибат-бугьтан гьабуна, квералъ бикъана, хъамуна, хӀатӀица къваригӀел гьечӀебщинаб бакӀалде вачана, гьелда абула куфрану нигӀам, Аллагьас кьурал нигӀматазе капурлъийин абун. Аллагьас кьурал нигӀматазе капурлъи. Капурлъи кӀиго батӀаяб бу, цо бу кӀудияб капурлъи, Аллагь цӀунаги, инсан диналдасаго вахъи, цо капурлъи буго, Аллагьас инсанасе кьурал нигӀматазе шукру гьабунгутӀи. Амма жиб-жиб жо жиндир-жиндир по назначению абухъе хӀалтӀизабунани, гьеб ккола шукр. Гьединанго буцӀцӀиги батӀалъи гьечӀо, буцӀцӀул шукру щиб ккола, Аллагьас бихьизабураб бакӀалде хвезаби, закат бахъи, садакъа кье, силату рахӀим, гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьен гьаби, гьединанго дагӀват тӀибитӀизабиялъе квербакъи, гьелда релълъарал цоги-цогидал Аллагьас бихьизабураб нухалде гъов хвезаби. Амма буцӀцӀуе капурлъи щиб кколеб? Инсанас гъо тӀалаб гьабулеб бу Аллагьас хӀарам гьабунщинаб бакӀалдаса, хвезабулеб бу гъос Аллагьас нахъ чӀванщинаб бакӀалде исрафалъул нухалда. Нилъеда лъази ккола хӀакъикъаталда гьелъул хӀакъалъулъ Аллагьас нилъеда цӀехезе букӀ, цӀехечӀого Аллагьас толаревлъи. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Мисал бачила гьес. Мисалалъе босани, Аллагьас нилъее масжидал кьуна. Гьеб кӀудияб нигӀмат бу Аллагьас жиндир лагъзадерие кьураб. Гьеб нигӀмат букӀи лъаларо гьанже гӀун бачӀулеб гӀелалда. Гьеб нигӀмат букӀи лъала подвалахъ цӀалулелги рукӀарал, жодор херал умумул лавашаре, Хьаргабиса яги Буйнакскиялде щвезегӀан рузманалде улел рукӀарал чагӀазда. Гьанже нилъее тёплый полал ругел хинал машгиталги кьураб заманаялъ, цуялдаса цуял чӀехӀиял гъолги нилъеца разе лъугьараб заманаялъ, загьиралда жанисан къватӀисан гъолда миллионалги хвезабураб заманаялъ, лъабго чи гурони гъуве жанив вачӀулев гьечӀунани, гъов жо нилъеца Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалъе шукрулъун кколищ? Цинги гьев лъабго чиясе гӀоло нилъеца хасел инагӀан хинлъизабулеб гъо машгиталъул хвараб гӀарац исраф кколарищ? Гьединанго гъо машгиталъул хвезабураб тук исраф кколаребищ, гъобги вакъфуялъул жолъидал гъоб бугеб жаваб кьезе ккеларищ? Гурищха? Жакъа нилъ ханпашаби гӀадинан кӀиго чиги вачӀун, цинги машгиталда загьиралдасанги балагьун, ой, какой наш красивый мечеть абун, Инстаграмалда, Фейсбукалдаги лъун тӀувалищ, тӀуваларелъидал? Гьеб нилъеда лъази кколеб жо. Бокьараб нигӀмат, гьеб Аллагьас нилъедасан цӀехезе бугеб къиямасеб къуялъ, Букьараб нигӀмат гьеб буго Аллагьас нилъехъа нахъеги бусулеб, нилъеца гъолъие шукру абичӀунан, гьединал гъол нигӀматал гӀемер нахъе русан. Гьел тӀарикъаталъул устарзабаз муридзабазе васият гьабулелдасан ккола, жеги-жуги вирдлъун кьулелдасан ккола, жодоца жиб-жиб къуйил алхӀам цӀализе кӀванагӀан лъабго бугониги, щуго бугониги, анкьго бугониги, 11 бугониги, витру хӀисабалда Аллагьас жиндие кьурал кинаниги загьириял, батӀиниял нигӀматазейилан. Чанги нигӀматал руго, хӀакъикъаталда, загьиралда жал рихьуларел, амма батӀиналда Аллагьас инсанасе кьурал загьиралдаса жал къунчӀел. Мисалалъе бусани, Аллагьас цо инсанасе кьулеб буго лъикӀалдехун жиндир ракӀ цӀай, гьелдаса кӀудияб нигӀмат букӀинищ? Аллагьас инсанасе кьулеб буго жиндир лагъ жиндаса хӀинкъун, хӀарамалде унгутӀи, гьелдаса кӀудияб нигӀмат букӀинищ? Аллагьас инсанасе кьун буго кидаго жив Аллагь балагьун вуго гӀадин хӀузуралда вукӀине тавфикъ кьун буго цогидазе кьечӀеб, гьелдаса кӀудияб нигӀмат букӀинищ? Жакъа нилъ рунлъун вуго, загьиралда бихьулеб дунявияб иш нигӀматлъун бихьана гъосда, амма цоги жо гъосда нигӀматлъун бихьичӀо. Нужеца халабе, Аллагьас инсанасе тавфикъ кьун буго радал вахъизе, как ахӀизегӀан цебе кӀиго ракагӀат бугониги тагьажудалъул баз. Гьеб рикӀкӀула жиб лъикӀаб бугила дуниялалдаги, дуниялалдасаги, дуниялалда жаниб бугеб боцӀудасагийин абун хӀадисазда бицухъ, гьеб нигӀмат ккеларищ? Амма жакъа нилъеда дуниял гурони бихьунгутӀиялъ дол магӀнавиял нигӀматазе шукру аби дагьаблъун лъугьана. Гьеб нилъеда битӀун бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Амма уммат, жодоца шукру абуларел, жал мехтарал гьел нигӀматаз ва жодоцаелги хӀалтӀизарулел, Аллагьасул ццин бахъулебщинаб жоялъе, гьеб ккола уммат, жал риххиялде жал ине ругел, жал риххиялде жал ине ругел. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цониги умматалде тӀаде Аллагьас хиси, биххи тӀамуларелъи, жодорго гӀамалаздалъун гурого. Сурату РагӀдалда хъвавухъе 11-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم. Аллагь цониги къавмалъе кьураб нигӀмат нахъе бусуларила, حتى يغيروا ما بأنفسهم, жодоцаго гьез гьеб тӀасайинабун гуронилан. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. ХӀасанул Басариясда цеве цуяв лъугьулев вуго ХӀажжаж какизейилан. Гъос абулеб буго, нужеца ХӀажжаж какугейила, жив хӀинкъун вугила Аллагьас нужеда тӀаде бутӀруллъун маймалакал тӀамиялдасанин абун. Ва цогидав лъугьиндал мунафикъзабазул бицизе гъос абула, мунафикъзабазда рачӀчӀал рукӀарал анани, нилъер рачӀчӀаз бакӀ тезе букӀичӀила, гӀадамазда рилълъине кӀвезе букӀичӀила, цоцал рачӀчӀал мерхьулел рукӀун. Бищун квешаб жо буго кинавниги чиясда дов дандиявин мунафикъ жив гьечӀевилан ккех. Амма салафу-салихӀуназул заманаялъ гъол жододаго хӀинкъулаан жал мунафикъзаби ругодайилан. Нилъер заманаялъ жив-живасда ккола жив послушный солдатин абун, учителасул вугониги, устарасул вугониги, цогидав дов хваравинан. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, алжаналъул руххел бицарав вукӀигун цадахъ ХӀузайфатул Яманиясухъе вачӀулев вукӀарав, жинцаги абулев вукӀарав жив дов мунафикъзабазул списокалда гьоркьов вугищилан. Жакъа нилъер гъодин кколев чи вугев гьечӀо. Жив-живасда ккола жив вацӀцӀадав лъикӀавин, дол дандияв квешавинан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, жив-жив чиясулъ букӀула лъикӀаб гӀамалги квешаб гӀамалги, чанги чи вуго нилъеца квешавин рикӀкӀулев, амма цо лъикӀаб гӀамал бугеб, доб гӀамалалъ дов чи хвасарлъизеги бегьула. Гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Шукру гьаби бугила бугелъе шукру гьабураб махалъ, Аллагьас гьечӀебги гъосие тӀаде кьулила, цуги-цуги нигӀматал Аллагьас гъосие кьулила. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «لئن شكرتم لأزيدنكم», нужеца шукру гьабуни, жинца гьеб цӀикӀкӀизабила, «ولئن كفرتم», нуж кафурлъанани гьелъие, «إن عذابي لشديد», жиндир гӀазаб кутакаб бугин абун. Шукру ккула чияс жиндир гӀубудият Аллагьасе загьир гьаб. Гьеб мехалъ гъов чи вукӀула послушный солдат жиндир бетӀергьанасе. Жиб-жиб жинди-жиндир бакӀалда Аллагьасул авамирал жинца тӀуразарулев. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. БичӀчӀиги кьеги, лъайги кьеги, нилъее бокьухъе дин бачизе лъугьинчӀого, диналъе бокьухъе улеллъун гьареги нилъ Аллагьас. Гьеб жакъа нилъее къваригӀараб. الحمد لله رب العالمين.